obusasi n'obwamaani go obusasi nisasire kimwe butinyine kiyamba arubazu omwana wanje Justina nwabe nanyamba kati ndagira kukora abana be nokukora nyowe ndi kimuga nkamuga omwana wanje agwireyo tina kindakore tina shokora government munyambe muntero oburyo bwona base kuba ni watuyamba ukatuletera umubiri gwa kamabati Justini MP witu dali chumoso otuyambe munonga mama fina nimpurali omukazi mbamweta mama fina nachera kuyamba abantu binji nimbara munongo miso ganyu munyamba mukufa kwa kamabati Justini mumugaro Uganda abana bamutakataka abana betingumanya ko barasome niza bamutobiyambi abusone bahereza abantu uyamba bari nkabo mutiyambe muturete umutumbi gwa Justini tuguzike njona nimbasaba ku celebrity track extra UG ogamba otagwa tulaba muna Uganda tulabira mu nseze njawulo abali wane Uganda budde wane Uganda budde bwakidedde nkubiyagala tutonya naye tujja kuba tukikwasaganya bulungi webale okusubscribinga notugoberera yona gyosonga otulabira eggulo nabaddeko ku channel okwo nimbagamba nti abaana mumwe bakadama mwanyiziza nnyo nimbagamba nti eno emboozi wemala ogikola jengendo sembo kola bakwatako kubabo tubayamba ate ne mulowooza nti ate ffe tetuli bantu ne mutwefuli ate ne mutuvuma ne mukola ki kyannumye nnyo kale kyannumye simanyi kyemuyizana kungamba naye olw'okuba nti mu pipeline ade namu okuyamba omukyalo ono mukadde waffe ono okuba nga atuyamba tumuyambako kulwamuwala we yagenda Saudi Arabia ndowooza mwamulako ku social media okwo bamuyita Kamabati Justin yafiire Saudi Arabia yagenda yali agenze kola n'afiira eyo nene gye buli kati company yamutwala family ebadde erajana at least ombiri gw'omugenzi gukomezebwewo naye kikyaganye omukyala kwe kujja natuukirira family nentuukirira nti maama mukyalo alajana lwa mwana okulabika nti akomawo Uganda tetuli mu kibuga Kampala by the way tuli mu kibuga Kampala tuli eno side zeno ibanda oyiteyo munda noyingira munda gye tuli essaawa zino so olugendo twavuze luwanvu netujja eno mukyalo twogereko ne mukadde atubuulire biki ebimunyigiriza essaawa zino ne ku ngeri y'omwana we gye yafaamu olulimi Oluganda nga mumanyi ngambe gye tuli eno Oluganda tujja dukozesa nnyo naye nze nja kuba nkubulira ebimu by'abaana n'abayogedde kansoke mubuuzeeko atubuulire n'abaana batujjanye ono ku side eno be baana b'omugenzi ono muwala w'omugenzi ne mutaani w'omugenzi bangambe abawala abalala ababadde bafulumyemu wano be yalese katubuuze ku maama oliire otya Wirije oli kurungi kankukwatira kazinda oli kurungi ndiyo ndiyo ni sasa amazina gawe maama mazina Dinavens Kyomunda buzibu ki obwakuleeteriza oba lwasitula okuga Kampala okwijja omwana wanje Justina Kamabati akagenda okwezi kwa11 omwaka oguhwire yagenda ahurira ly'amaani ge atine busasi bwona uyahereze ku Saudi Arabia negisa n'obwiro bwafwerire mwabena ngambira ko ari omwana murungi ayina amagara marungi kwatari kusasa konka kunjire kura ombiro ebiro 22 yokwezi kwa musanzu bangambira ngu Justina Kamabati afire tinamanya orufuru muisiro mwana wanje kwiyaho omwana wanje afire kandi sasa nyowe ninyenda ngo mutumbi gwanje twagundetere owitu kazo omuri akaje okoragambireho nawe atakafire sayona nkaba ningamba nawe ahurire atine busasi bwona atine mbwena ahurire atakungambira kwa rukusasa konka mbwire buke bangambira ngo mwana wanje Justina Kamabati afire tindamanyire ekyamwisire nenshi taragambira niwe ntobakarwara obayina obuzibu bwona apana kagamba ngo tarwire tararwire tarasasire konka amakuru kagamba ngo akafa kandi babasa kuba mwana umwe bamwisiri
kuteekateka bwakwanka amazire biro biri ngambire nawe atakungambira kwa kusasa atine buzibu bwona atakusasa bangambira ngo afire mwana wanje mbabasa kuba bamwisire mbwenu egishaha mbwenu noenda tuhiye tubakuyambe bata n'obusasi kibworo mwegisha obusasi obundumu nyenda bandetera omutumbi gwanje ninterera government omaranga president Museveni nabatahi bawe nabanja prime minister nabanja nyabura nabakwata enteje n'amaguru nimbesengereza munonga tinyine kunyemerire mundetera omutumbi gwanje gwo mwana wanje Justina Kamabati abererebe bamutwakataka nanye mutwakandi mundetera omutumbi gwanje akagendera mu company atrisi ekurwa kawesa bakakuyambaho babakuyambireho nanga bakabirgaho kuyana fa bakabirgaho tinyine kindahurire kuyaho babuza biryo kwe kubireba mbwene birumu tubakuyambire tubacyure kibanyambire nanye nko kwizana inyirishira abamakuru nguni mu muntero buryo mugiro kumwanyambaho mbirgo mugenzi Justina ugaruke twakataka nguzike nabererebe konkashi akakusigira abana banga byakusigire kuza hero abana nbana abice bashatu n'umwozo umwe bahara ba Justin mbwenu baba uguno mushi ategisha omucyaro mutekatekere muta entekatekerieta mu redo ku receiving omugenzi yabayizire umbergo omugenzi gwaiza kwija mu redo ku receiving ogwakira ntugwakira nkabo cyaro nkabatineho ntugwakira ntuguzika nko kuturarebe obusasi n'ubwamani go busasi ni sasire kimwe batinyine kiyambaro bazu umwana wanje Justina nwabe nanyamba katendagira kukora abana be no kukora nyowe ndicumuga nkamuga umwana wanje agwire yo tina kinda kore tina cyo gukora government munyambe muntero buryo bwona Justin niwabira buri kimwe umufamily Justin buri kimwe cyona niwabe nakikoraho kaba babana be ukubasomesa kabe nyowe omwana wo mwozo abiratangiro umwaka gwo kubanza omwishiki abarwo mu gwakana guhereze abandi bayibari na no wandiza abarwo mu gwo kubanza kwiyaho niwabe nabafera yo nabapakarisiza na nyowe onkecumuga nkwabe natukorera atwasigara stine yamba na sibyango ng'omukyala mama bwayogedde agambe nti asaba buyambi kulwa family ombiri gw'omugenzi gukomezebwe ebigambo ebimuyiza obutebitegeera naye ennaku gyalimu gwe ng'omuntu osobola okutula wansi n'ogitegeera kyasaba kiri kimu omubiri gw'omugenzi muwala we gukomezebwe we Uganda ategeeza nti kampani atwala omwana bagita Atlas nategeezeddwako nti eri najja nankumbi awo nga ku masanyalaze aweekolera temuyambye nga family tebayambye yatwala omwana ono n'okutuusa essaawa zino bwe buli mama bwalimu Justin abadde buli kimwe waka yagenda ebweru okukola mbigambo nzira mu bigambo bya mama byayogedde yagenda ebweru okukolerera abaana be okusomesa abaana be n'okulabirira mama gambe mulema ayina obuzibu yabadde amulabirira amuwa buli kamu ke yeetaaga kaba asobodde kitegeeza nti waba agenze family abaana bano abaleseewa ono muwala wa Justin ono mutani wa Justin abalala bangambye tebali wano balina bagenzi abaleseewa basigaddewa mu kaseera kano mu mbeera naddala ne gye mulaba kambanze n'alamusya muhara wa Justin atugambire saasi yalimu nga omulaba omwana ali mu kaaba tamanyi kiddako omukyagandi amazina gaawe zina Nakankunda Tasha muhara wa Justin muhara w'omugenzi Kamabati Justin ati okaheruka lya rugambaho na mama wawe ngaba ndyaishomero ngagamba na mama Rwakataano bantera Rwamukaaga ngo afiire okagamba nawe Rwakataano omwebazyo
bantera rwa mukaga ngo afire omukasheshe kagamba nawe rakatano mukasheshe bagamba rwa mukaga ngamba rwa mukaga ishoro kushesa burasande ngo mama wawe afire kama bati Justin ukasimba gamba nawe bintu kibi kimuka mukate byari ki akakujangwa akarwire oba akatarwirenga akambuza ngo inebuze bucyo namugamba ntayishimiye tuna internship kandi bende somi ya smartphone yagira ngo rindo next time unoza kugitunga wana ugaruka yishimiye namujyante yambuza ngo ejo yuwakosa nayo hanti nayo mweginisha manawe ate atkare ati nibiniza kuba nimbukora to yanjera ati mbembuza roha wifi bayibagisazoro konka nguze data ya mutari 15 gamba ni mwe kwezi ukona atukumura ye naburaho mbe ni munyangumfire aka urwakana akayakimanye ngo yasazana ko pfuno buzibu njera kayakimanye rabaka kanja tukorare nabura ubone manyangumfire ibakagambira akangambira tukorare naburaho ano manyangumfire tumubuza nshinenki isime inabenyine kitaro data na komota nagache kunjana nigishabo ngo kugamba ngo mama waka pakangamba ngo akafana gayishomero tanakora byozori ko mukana asanga abantu bari mukaberunzire tamara almost 2 weeks abantu bateraniro barenzura mutumbu gubuzire bagamba ngo ngubije tugwizire bitushobire na ikaga kayishomero kore byozo nabikora nagaraka nasta mamwe ntaturyo ntukumuruka no mutumbi twakagore brest tukumanya ntukuzayishomero takazikiye mutumbu gwitu kandi twasta kwenda tujyanda ishomero tutakaguzishe cyo tine kugurinda paka yigurize tukaguzika tukabona garuka ishomero nenki cyo kushabanka abantu bakuturebe gishaha cyo nishabo buyambe bo kutuyamba kurenga mutumbu gwa mama yaguze twaguzika nitutamangu tamutaka nkabana kandi twensabo buyambe nkabana nabare batsijoro mukadeta innocent abasoma twatoro byo kushama twena tubentushama abana bashata babere bari musani ya wana no bishashe bwinzi mama yafire tinkumanya abantu kushama ninga ndukubereka no bishashe bwinzi nange byo kushama no byakwa bitafiro bareta mutumbu gwa mama tuguzike tumanya ngo cyo nacyo cyahwa tumanya mama ngo tukamuzika kusinga kumanya ngo umuntu akago kwetarize tukumanya babayo bakafa kare umusigazi agandi ndia warukurungi amazina gano bakwetoa tumusime Duncan iyo mama bintu gambira bintu gambaho nawe ayisoma yimbirendi ukaruka rero gamba nawe mama nkai kagamba nawe turiye ndukumurka second term kandi ayisoma yimbirendi twakutishiza kwata masumu ngo mbere kagamba nawe mukatebyara mukamugambara iki ukamugambira ki cyo bino akana ngambe ko nayo twaza isomero yanja ngo takati na urukimo cyo kwa cyanza kuchikora echaraga muno yenda esumba kwimesumu otere anti anti no binacha kuturebera kumutwa tukagamba nawe nkebe ninki cyo kubasha kushaba ko umuntu akusurebe gijaha arumu baturebe obwire obu ninki cyo kubasha bankiwe ko mwana wo mugenzi ekinani mbasaba ani basanga batuyetero mama witu kuja akwa twintu mukunda munonga nakucha munanga nyowe akwana wache kuba nabera nawe so nani mbasaba tuyambe abase kumuturetera kandi batuyambe no mukora kwitu no mukusoma kwitu akwa tubitukira bato tinayitwikire yebe igentandukwa no busasi bw'amani munonga kati ijo shitama musigazi wano wengenda sigara hari wano wengenda ntegezeddwako nti omukyalo ono abadde asinga okwogera nnyo n'omugenzi yegwe niwe anti w'abaana ye anti w'abana abaana abadde asinga okwogerako n'omugenzi mu kaseera konna wabaawo obuzibu wabaawo kye beetaaga bayitamu ono nayogerako ne maama yeno anti maama bwadde omulenzi gwadde ayogerako nti gadde ayogerako naye namugamba balina kye yeetaaga ayitamu ono kati iwe nk'omuntu abeere nagamba na Justin Kamabaati akaba alina obuzibu bwona nanga amazina ga amazina ni Behangana Medias murumuna w'omugenzi Kamabaati Justin Kamabaati akakura ina magara marungi
yahika kuzara abana be arikweyiza nk'omuntu yahika yafuna ekiteekateeko ky'okuza kurondera abana be sente z'okubareeberera yateekamu ekiteekateeko ky'okuza Saudi Arabia yagenda yaza kweyiya nk'abantu kuba kweyiya yasigaho abaana na mama weye mama witu n'omurema eka yitu terikweyamba tihiine karungi koona kajurumu akagire kurondera eka yitu okutureeberera nuko nanye ndi mu maka ganye nswirwe konka ekizubi cyango munonga cyo kimutwira heru no kureberera mama witu owabiro murema atakwebasiza na nabana beye nicyo kimutwira heru kumubana mutebya nkombwiro bwabulije atakafunde buzibu mukamutebya ariki mukamuganira ariki atakafunde buzibu bwono atakafunde buzibu bwona okuzahera kagenda okuyikume kuyakireyo bwa nyuma yo kumaraho bwiru yamazireyo yaga mbona nyangamba tinyine ubuzubu bwona yagumana akora kutandika no kwezi kwikumi na kumwe umwaka oguhire kusyana hatiya kutwaye turi mu kwezi kwa musanju turi yo mbero nkikumi na munana omwe kare burubwire bona tubintu gambana ombe ningambana we ningambana wasumu buri izoba ndugamba nawe arikungambara amagara katine nsonga ariko mpereza ubuyamba ariko ubusindikira nyonye bembura biro mikono yanjye ndukurebera abana be na numuzire we turi kubarebera kurigero kwabena ngambara ariko ngamba kwatine buzubwona amagarage akatine buzubwona atari gwira tine kintu akabata kangambira ho ngo arwire ningayine ka haru kusasa kureko kutandika no mbiro 10 na 20 akiza yangira tato bwiro bundumu nimpuranta kwehurraje ati nyine ekinyumbe cyo bantekamu nindebo mwiruma nimpuranta kwehurraje kandi impuru magaraganje hinenke bikubura mutinga mayicuruho ati nimpura ni amagara ubwenge nubuzaho burgaho ati nkamanye curuho ati mwe nuko rize kuzaho wanonda nabura to bino manyango nayongera kuba kubi ati mwe nukutandika nubu nako ogumino manyango bunako amagaraganje tumarungi omukironka kimwe bibiri nagumana ncyatinga nawe ndukureba nisendeka message itakwazigara kamu nagire bitekateko byingi bimunonga najya ntumwana gukurgira uko abenangambara aseme kubo buzubu bwa benangambara bwamika ahubwo nyime bironka bibiri nyima ho abarije ukutandika no ntine buzubwona atakabungambire icyo kumanyisaka ubuzubwona kabufuna like umbironka bishatu umbironka bibiri cyakashatu ninjano ho yaferire akuba kunacho cyakashatu kunagmenteko ho nabumurunda yabura no kusegisa bakakamanyota ngo yafa agamahoro go kumanya amakuru go kumanti yafa ukagamanyota hatwiyabaryo kwe kari kuba kwabaryo ko nambamba cyara kwatagana amasumu akangira ngo ayina abana bya group ingire nabo ko kwabanya Uganda bo kutwana bokwe atweza jati nyina abana y'inyi group ingire nabo ati kugira ubuzubo bunagambara bwagumizamo atogera abana abo atina abana barakugamba amakuru go kumfa nte ati atkuna muronzere kuyabura ariyo sister weye owabenabera yo kwena wakaza kuterekeye yonka uko abariyo nuwe yakizere kumbikira ati Justin kamabati yafa namubuzo kupfa kweye kwagenda kuta ati bamugara office nho yafera hati yatandikana kunconnectinga na group y'abana abana bampereze kumufaho munonga yangambara abantu bamwisire no kuyafire byo nabana bakabimpereza company yo kajimanya eyamutwire company ejo akari kujingambira ngu Kampala najya nankumbi iba kweta atarasi ne kurwa omwamuka wese Julius wakujikuru company eje mukagamba ho nabo mbini mugamba nabo baremerwa ko bayamba mukutandikana kutwaze kucumanya company twajimanyisa naye yabanza kujya nguteka bimanyere ahi yakira kubikiriza ngo yabimanya yagumane tsubuza twagura twaza gureta kusiyo bunako obu omuntu wafire biro abirnabir yo kwezi kwa musanju atwazo mbiro ayina mwezi nkagumundi cweka twakarebere mutumbigwe tutukumanya umwanya gugurumu tutukumanya guriyo namba tugamba mbaza gureta kusiya twakakura bagumamba batucika twara twajya zabuza mwe nturihire abana tinyine ho kubata omukikuru tinyine ho kumuta omukikuru wabe na burebera nabana be mwe nyo tinyina uteka abana na mukikuru biza mbamanya makuru umunyambe murebwe umwanondera mwafa humunonga nindira president Museveni umukuru wihanga ryitu na banja ni kwesengereza ubase kubani watu yamba ukatuletera mbirwa kama bati Justin MP witu dali chumoso otiyambe munonga
mama Fina nimpura ali omukazi mbamweta mama Fina nakira kuyamba abantu bingi nimbarana munongo mu miso ganyu munyamba mukufa kwa mukama bati Justine mumugarura Uganda abana bamutakataka abana betingumanya ko barasome niza bamuto obuyambi ababusone bahereza abantu obuyamba bari nkabo mutiyambe muturete omutumbi gwa Justine tuguzike njona nimbasaba ensi eri mu maziga famire z'abantu ziri mu kukaaba lw'abaana bagenda ku byeyo kiki tugenda okukolawo oluusi obanga agamba guno omulimu nsooke ngwesonyiwe ate n'owulira nga ate nga bikutabuseeko n'ogamba ate nkola ntya kati simanyi nakumanya omukyala ono ye anti wabano abaana yabadde ayogera n'omugenzi akaseera konna ategeezezza nti mabanga lye bayogera bonna nga talina buzibu bwonna nga banyumya bulungi wayitawo ennaku 2 mu mwezi ogw'omusanvu nga bakwogera bwe bati agenda owulira nti alina obuzibu naye yasooka mugamba nti nina obuzibu oluusi obwongo bugira ne buvaako bwali ekinyumba bamukyusiza ekiyumba ne bamuteeka mu kirala naye gye bamutwala ng'alaba nzikiza mwe yali namugamba nafunye obuzibu obwongo bugira ne bukola ki ne buvaako ne budda kitegeeza nti abaana bano bayita mu kutulugunyizibwa okw'amaanyi n'atuuka okulabika nti n'ebintu ebimu abyerabira family erajanidde wekitiibwa pulezidenti w'eggwanga lino Yoweri Kaguta Museveni prime minister Nabbanja mukyala Nabbanja ate mbadde simanyi nti n'abantu abali eno mu west gye tuli nti mama Fina nawe bakutegeera bulungi kitegeeza nti omulimu gw'okoledde eggwanga bakutegeera bulungi era bwe kiba nti neeno bakumanyi bulungi tujja kukwatagana tulabe nti tuyamba ku famire eno kyonaaba osobodde kyonna abaana bano famire esigaddewo mukadde ali wano omulema yalemala amagulu kwegamba nti tetumanyi basigaddewa ng'omukyala bw'atugambye essaawa eno kanfuneyo sokoje lekogwa banza kitama kanfuneyo ku ono omukyala ono sister we naye ono naye yali eyo yali mu kukyeyo kati omugenzi yafudde ku biwaŋŋambyeko nti yakwaniriza ku kisaawe ng'okomawo e Uganda tutandikire wano ono ati amanyimu ku Luganda tujja kwogerera awo oli otya Jendi sewa oli bulungi ndi bulungi amanya gafu bampita Nkunda Julian omugenzi obadde omuyita oti abadde sister wange cousin sister wange kubanga ono mama wange omuto wayogerako naye soko otunyuze ku mboozi kwagwe ubadde waliko omukyeyo eyo wali mu nsi ki nali Abu Dhabi bwe nali nkomawo nali naatera okudda nga bulayo ennaku nga 3 Justine Kamabaati nansindikira ka audio nangamba sister nange njagala kujja eyo ne mugamba linda mu konsooka enzije emunnaku nga lumu bwe ntuuka tujja kwogera ebisingako nkubuulire bwe natuuka wano namusanga andindiridde wano e Kampala kuba yali akolera wano kumpi mu kasomero ng'alabirira abaana b'essomero n'avaayo ne musanga ewaka wano nga nfumbidde ekyemisana ne tutuula mu karuumu awo nga nakatuuka kubanga yali ayagala kuwulira ebinvaamu ne mugamba tusooke tufune we tutuula ne tutuula ne mugamba nze nvuddeyo ku kyeyo naye ebintu by'ekyeyo buzibu ne mugamba naye bw'oba ng'omaliridde osobola kukola ki osobola kugenda nangamba sister Julian nyina abaana okimanyi omwana wuno yakola P7 tewabaddewo n'omulala ali mu kyalo n'abalala bali mu kusoma ovunagala onzikirize ngende nkole ne mugamba ogenda mu nsi ki nangamba ngenda Saudi Arabia ne mugamba ogenda na kinoomu oba ogendera mu kampani nangamba gendera mu kampani ne mubuuza bagiyita batya nti bagiyita Atlas eri wano Najjanankumbi ku Wamala Road e Najjanankumbi
ne mugamba nali mukwasiza ku nsonga zo n'agamba Mr. Kawesa Julius naye agent yantuteyo bamuyita Ronald ne mugamba omwekakasa abo abantu babalimba ne mutuuka oluusi nga babatwala mu bintu birala n'angamba mbeekakasa be bamufuna ne passport bamukola ne passport buli kimu kyonna kampani eyo Atlas yamufunira passport nga tewali kyataddemu ne ba processing ebintu bwe ba processinga najja nangamba nti tutuuse kugenda ne mugamba nti wafunye abanakusayiningira nangamba antu wange kwikiriza Margaret namututte ye mama wange ye yagenda namusayiningira naye twakipinga nga tuogera nga wadde atuuse eri naye nga kubuleyo nga wiki ng'emu balyoke bamuze ku office yangamba nti mukama wo muwarabu ng'ali mu kiyumba yamuggyako essimu ye bwe yagimuggyako yaddamu ewaya ng'olwe tezikyakwatagana yagenda okugimuddiza ng'ewandiise mu Luwarabu neemubuuza biki ebyo nagamba Oluwarabu sirumanyi sirutegeera era nawe torutegeera kyemanyi nengamba abantu abo bakwata amasimu g'abaana ne bateekamu omulumi lw'Oluwarabu bo ne balaga nti basayininze bagende batta abaana baffe mu malwaliro jjukira twala eyo gunda essimu nga baprintinze ne batwalira abasawo mu malwaliro ebisigadde batokyabitegeera nze abaana mbakulubiriza bwe mbeera nga mulina amasimu gammwe yebweru temukkiriza bakama bamwe gakwatako Oluwarabu temulumanyi bajja kugamba ogamba omutwe gunnuma bakutwale mu ddwaliro ebiddirira tobimanyi nze kyembadde nsaba batuyambe batuleetera omulambo gwa muganda wange tumuziike okusinga okutubuzaabuza mudde nkya mudde luli omusajja Kawesa toli straight forward naye beera mulambulukufu otuleetera omulambo gwaffe ne gavumenti mutuyambe omulubiri gwa muganda waffe muguleete wadde enkuba enuuneze neyanze nnyo aba celebrity track mukama abawa omukisa mutuyambe mutereko amakulu ago batuleetera omulambo gwaffe atulabe essaawa zino bwetunze naye tumuzikidde mu nkuba sijja givaamu naye bwentyo bwentambudde tujja kutambulira wamu nga bwolamaama oyo bwatambula embeera gy'alimu si nnungi naye tugenda gezaako mpolampola bwetyo bwetambudde katulabe okinaggwera tutambula ffenna nabagamba tutambula ffenna bwe tuba tukitandise kirina okugguka nze Devotion Matovu olwa Katonda n'ensi yange wangaala ayisa basajja